Woi, gue ini lagi kesel sempol sedih, woi. Gara-gara si babu nih udah beberapa hari ini sibuk banget, woi. Sampai dia tuh lupa kasih gue makan, woi. Gue tuh udah duduk di sini sampai tidur, ngeliatin si babu itu kerja, woi. Nggak kelar-kelar dia nih, woi. Sampai gue tuh dikacamin, sampai garing gue di sini, woi. Rasa-rasa gue tuh pengen banget pecat si babu ini, woi. Jujur ya, woi. Gue tuh kalau udah terlalu marah sama si babu ini, gue tuh udah nggak mau ngomong sama dia, woi. Nah, dia manggil gua tumben banget. Mentang-mentang gua lagi ngomongin dia manggil gua. Dia tahu kalau ada kamera tuh, woy. Biar kelihatan baik aja tuh si babu di depan kamera. Padahal aslinya, kesel gue. Karena gua udah lapar, jadi gua harus makan apa yang dia kasih, woy. Woi babu, setelah berjam-jam gua nungguin lu baru ngasih gua makan sekarang, ha?